Hello to my wonderful listeners. One Family TV wo le muta naŋ ali ye naŋ kotenke. N baadiŋolu, ali na ɲiŋ audio lamoyi aniŋ hakiloo la. N kana a lamoyi aniŋ jusoo la de, n baadiŋolu. Kewo be diyaamu kaŋ ka a tandi ko, waatoo meŋ na ate be kuluŋ kono aniŋ kewo meŋ ye a loŋ ko a be jee, meŋ ye a loŋ ko kewo niŋ a minjoo naata dooyaa jee, n baadiŋolu. Bari kuwo meŋ keta wo kewo niŋ na kuluŋo ɲiŋ kono, n baadiŋolu, a balafaa niŋ a niikuyaa ka wara. Bari n na kendiŋo ɲiŋ lamoyi meŋ ye a loŋ ko aniŋ wo le be kuluŋ kono, a ye a tandi ko wo kewo dammaa, a baamaayaa dammaa le soto, meŋ ye a loŋ ko a keta balafaa ti, a keta niikuyaa ti. Bari n na ɲiŋ lamoyi, audio ɲiŋ lamoyi aniŋ hakiloo la, n baadiŋolu. N kana audio ɲiŋ lamoyi aniŋ jusoo. I feŋolu le ye wo muta, i ye a samba kuluŋo tonkoŋ kooma, kooma, dulaa le bi jee, i ye a samba wo le to. I dindiŋo faŋo le ka a laaɲooyaa. I faŋo le be. Yeah, i faŋo captain la moolu le muta ka a laaɲoo. N dindiŋo le batu. But m maŋ a loŋ exactly a bota daameŋ because ɲiŋ jooni ali be ɲoo loŋ, ali ka beŋ kuluŋo kono. Bari itolu captain le, itolu le faŋo dindiŋo muta, i ye a laaɲooyaa. I ka faliŋ faliŋ. Because ntelu ŋa ɲiŋ, ŋa a loŋ ɲaadii le ko i ka dindiŋo laaɲooyaa, because nte ka jiyo koo je le. So niŋ wo jiyo koo je, a maŋ ke komi n taata le saayiŋ n silata. M maŋ wo soto. Be a laamu le. But niŋ i ye sendo jiibee, i ka loo the same place. Niŋ i ye buloo ke jii to, kuluŋo buka taa. But i ye machine, machine be a laamu la. So niŋ doo bota jee, doo ye taa. Doo bota jee, doo ye taa. I ye ne ke, you know, because dindiŋo ɲiŋ, you know, i ye a start, you know, 1 o'clock suutoo le. A tara siin. I ye a start 1 o'clock suutoo le. But dindiŋo be bula, a be a fo la, ali n bula. Because n suuta kaŋo, mane kaŋo. Ali n bula, n bataata le. Ali n bula, a be n faa la. Bintiŋ moo moo ko, ɲiŋ de. So ŋa n faŋ nakindi, ŋa n nakindi. Fo n taata fo saayiŋ, itolu la, ŋa n faŋ jii koo je, because ŋa ɲiŋ side doo baŋ, n taata ɲiŋ side doo. Puru ka dindiŋo jiibee. Bari ŋa a je ke kanaŋo, ko i ye a jibindi le daal. Because laa te laa noo. I ye a jibindi le. So niŋ doo bota, doo ka doo fuu, doo ka doo fuu. M maŋ feŋ je, ŋa dindiŋo je, a boyita ɲaa. A boyita. A weti weti kaŋ. A weti weti kaŋ. Fo a sumuyaata. Then a faata. So nte fanaŋ bi jee kotenke saayiŋ, komi n jikilateta. So bari be n jikilateta. Ŋa a je ko, well, ɲiŋ maŋ ɲiŋ na moolu loŋ. M maŋ a loŋ a bota daameŋ. Nte la area, i ye a la freeway park aside le. I ye a la freeway park aside le. So then, biriŋ i ye a la freeway park aside, i ye bondi biriŋ suwo kuuta, you know, i ye a joloŋ. I ye a joloŋ, yeah. I ye wo joloŋ maraa ma le. I maŋ a joloŋ bulubaa karoo, i ye a joloŋ maraa le. Yeah, so kuluŋ ɲiŋ bota kaŋ. So a la wo joloŋo ɲiŋ, ntolu be taa kaŋ, then ko jiyo ye a sama naŋ. Jiyo ye a sama naŋ de. Jiyo be a sama naŋ ntolu kooma. Because a tara saayiŋ, you know, jiyo be taa kaŋ teŋ. Ntolu be taa kaŋ. Yeah. So, biriŋ wo to kay, nte maŋ, n fanaŋ maŋ naa hospital kotenke. Captain, a ka fo i ye ŋa meŋ ke ɲiŋ. After, you know, i la diyaamu kaŋo wo le ti ko, Gambia le, i ye ɲiŋ Gambia le, i ye ɲiŋ, ay do, like, comme a buwa daal. Yeah, yeah, yeah. Comme fo ntolu, yeah. So, a be la bono la fanaŋ. Fondinke doo bi jee, wo fanaŋ soojoo ti daal. But m maŋ a loŋ exactly a bota kampu jumaa to. Gambiyanoo le mu a ti. Soojoo le mu a ti. Biriŋ action o ɲiŋ doŋ, a fanaŋ naa be kuluŋ kono, naa be siiriŋ, because nte ka a fo a keebaa maa, a ka a fo maa. So, but ate ye a feel le. Because a ye a feel le, duŋ daal, n ko a keebaa maa. N ko ntolu meŋ ka naa jaŋ, m maŋ expect ko n be sifa tara jaŋ. Ntolu ŋa expect ko n be faŋo je foreign le. A ko n ye, that's true. N ko a ye, but n be n kuluŋ ɲiŋ kono, ɲiŋ ye joroŋolu le. N ko a ye kamfaa bee la, n ko a ye please, i la emotional control. A ko n ye bakisi n te a ke noo. So, meŋ ye action o ɲiŋ ke, ka dindiŋo juu fara fo a faata, a ye wo muta le, you know, a saba naŋ, a lift a ɲaa kono. So, biriŋ a lift a ɲaa kono, n be siiriŋ. N ko a ye keebaa maa, i ye a ke meŋ ke, n ko a ye ɲiŋ te maŋ le, n ko a ye because ɲiŋ kasi kasi fo le, i ka kasi ka kaŋo le fo jaŋ. A be ke la kaŋo moyi. Yeah, a be ke la kaŋo moyi. N ko a ye bori, n ko a ye niŋ i be diyaamu, i ka ite jiibee. N ko a ye bori sobi la ko, ite fanaŋ be attack la. A ko n ye, well, bakisi kana wo, a ko n ye, no, well, nte, I'm a man. A wo le fo n ye. Yeah. I ye soojoo, i maŋ a too loŋ? M maŋ a too loŋ exactly. Yeah, yeah. Because a ko a ye a maŋ sara, so a maŋ daa too loŋ foloo moyi, but doo ka a fo a keebaa maa. Yeah. So kabiriŋ wo jumbu, i be siiriŋ. I be siiriŋ. So m be jee, fo late hours, suutoo kuuta, 3 o'clock suutoo. Kuluŋo bota jaŋ. So then nte be jii bo la a bala. Then ate si nte bala. You know, so m be jee le, you know, nte, you know, ŋa a moyi, bakisi, kata, kata, kata. So nte kata, then m banta siinoo kono, m be tama, tama la, ŋa a je, you know, ɲapita kaŋ, moo fula. Oh, la ilaha illallah. Allahu akbar. Ke karoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ɲoborinnaalu. Yeah. Wo le ɲapita. Ɲapita kaŋ kuluŋ kaŋ. Because a be siiriŋ teŋ. A sobo-tiliŋ. So ate maŋ expect. I naata le i ye fire kaŋ kuruŋ. Moo fula i ye laa ɲoo kaŋ. Then i ye doo bi le fire kaŋ fanaŋ. A doo bi jee muroo be a bulu. A ye a ɲaa soo. Muroo, a ye, yeah, moo ɲaa soo. So, soojaa ɲiŋ. Biriŋ a ye a ɲaa soo, a ko n ye bakisi, i ye n ɲaa soo. Allahu akbar. M maŋ feŋ ke noo, because joroŋ te n bulu. I duŋ fanaŋ maŋ haaɲi. Because at that point, a maŋ koyi. Because, you know, niŋ a te wo la, ite ka taa le. So ŋa a je wo ɲaama. So n fanaŋ si miŋ ke noo, n na dondikoo meŋ bulu, ŋa wo le dii a la puru a ye yeloo ɲiŋ, because yeloo ɲiŋ be boŋ kaŋ ne. Yeloo ɲiŋ be boŋ kaŋ, kuluŋ kaŋ ne, no, because jiyo be jee le, yeloo be boŋ kaŋ. So niŋ yeloo bonta, niŋ kuntelu be siiriŋ daamiŋ, kuluŋ be teŋ. I ye a understand? So yeloo ka naa n area. So then, ŋa dondikoo ɲiŋ boyi, ŋa a dii a la. N ko a ye ɲiŋ dondikoo muta, i ye a ke ɲaato, you know. Bon, then ŋa a meŋ sotondi, a be daŋ na wo le to. But gaali maŋ naa daŋ wo to. A taata 5 o'clock fanaŋ, i naata kotenke, you know. Subaa maafaŋo, i ye a muta, i ye a buloo siti, i ye a siŋo siti. You know, i ye a lipa wo le ɲaama, i ye a lipa, doo ye moo taa a kuŋo soo. So, i bota a kuŋo soo. Bota be ɲaa be tundiŋ a la. Ɲaa be tundiŋ a la de, bota. Yeah, bota a kuŋo soo. Wo niŋ yeloo miŋ bota ɲaato, wo niŋ miŋ bota kuŋo to, it's different. Yeah, different le. Yeah, because miŋ bota kuŋo to, a ka pompu le, a ka pompu le, no. So, wo fanaŋ maŋ sembe soto. Then baagoo be n bulu, ŋa wo baagoo taa, you know, then ŋa a laa kuŋo to. A ko n ye a baktinta meŋ ke la. So a be a fo la, ashhadu an la ilaha illallah, wo ashhadu an la ilaha illallah, a ye wo muta, a ye wo muta, a ye wo muta. Fo a sumeyaata yem kuluŋ ɲiŋ kono. Then a be laariŋ, n be a jiibee la. Yeah, a maŋ seera. So a be laariŋ kuluŋ kono, n be a jiibee la. But a de fanaŋ ko musoo be a bulu le, diŋo be a bulu. Yeah. A ko because niŋ i ye a je, you know, ate taata fanaŋ, bataa le be a kaŋ, koleyaa le be a kaŋ. Aduŋ ate fanaŋ mu, a niŋ a baamaa dammaa soto. Moo bee lafita ka baraka. Bari niŋ i siita jee ka a fo le ko wo maŋ baraka. So why ntolu ti taa? Right now ntolu be planoo miŋ kaŋ, a maŋ ke feŋ ne be a stop la de. Tooɲaa loŋ, Ala ye sinoolu naa fee moolu kaŋ. Hada ntolu bee mu hadamadiŋolu ti, naa feel le. Bari next trip faŋo, ntolu faŋo bi taa la le. Because moolu ye a try, try jaŋ ne. Kuu doolu bi jee le, ntolu mu keelu le ti. I ka lafi ka musoo faŋo futuu le saayiŋ. Niŋ i taata a daani, a faamaa, a baamaa, i ka i ɲininkaa fo ɲiŋ be dookuwo la, fo a te dookuwo la. Wo bee bi jee le. Miŋ ye a loŋ ko hamoo le be moolu bulu, puru moolu ye feŋ ke. So wo le ɲiŋ baakuwo kuwolu bee feŋ ke. I ka taa musoo nooma faŋ, niŋ i maŋ taa tubaabuduu, a buka futuu i ye. Ntolu la sistersolu bee be a kooma le. You understand? So ɲiŋ ne ye a tinna right now ntolu bee hamoo miŋ ti, ka taa baakuwo. I ye wuli jaŋ, i ye taa dookuu ɲinoo. Moo bee lafita dookuwo la, bari i ye taa wuli, i ye taa dookuu ɲinoo, i ka i joo 3000, every day 100 dollars. Nafaa te wo la. I ɲanta ka tabiroo ke suwo kono, i ɲanta ka feŋo dii i baamaa la, diŋo be i bulu. Jaŋ dammaa le n ka a je Gambia jaŋ, ntolu bi jaŋ. I ka moo je a ye musoo futuu faŋ, i baamaa le ka wo musoo tekkeyaa, i faamaa ka a tekkeyaa, i be koridaa kono, wo mu maloo le ti, i ye ke kee ti. Ŋa a je ko saayiŋ respectoo te moolu bulu. So, miŋ bi jee solution o, wo le mu moolu ye taa, because n na moo ɲolu je le minnu taata, i ka kuu ke jaŋ. Right now, moo jamaa le taata jaŋ ne. But ŋa a je le right now, wolu la life be change ɲa le, i baamaalu be a enjoy kaŋ, i faamaalu be a enjoy kaŋ. So, minnu tuta kooma, wolu fo si taa de. Bii niŋ i firinta jaŋ bii, i ti taa baakuwo. Fo fenke, Amadu Samba diŋo ka taa baakuwo. Mohamed Dia diŋo buka taa baakuwo. Barrow diŋo ti taa baakuwo. You understand? Duniyaa be wo le ɲaama. Moo miŋ bee diŋolu bi jee, i firinta jaŋ, wolu buka taa baakuwo. I ye moo wo moo je jaŋ jaŋ, i ka i diŋo je le, niŋ i jiita grade 12, i ye i samba Europe, i ye taa karaŋo la. Secondly, government bi tam defuñ fi dara. House of Parliament, ñun ñu ngi gis, yow, ñun ñu ngi si problème, ñu ngi wax waxi liggéey, ñu ngi wax waxi boy yi, nu ñoo amee xaalis, nu ñoo liggéey, ñu am xaalis, ñu ngi dégg parliament bi, ñoom, ñu ngi xalaat naka la ñoo amee moto yoo xam ne ay 3 million, ay leba, jël loan yoo xam ne ñoom ñu ngi sampa kër. Dafa mel ni yow ñu fa nekk rek ñooy tekki. Yow boy yu des ci gannaaw, mënuñoo tekki. Nga dem school ba nga wàcca. Man dama ko dee wax, ma ne dem school sax amul njëriñ yenn yi. Because nga dem school ba nga wàcca, loo jàng sax mënuloo koo liggéey. Because sun boy bu dee nii, kooku dem na, jàng na ba mu wàcca, ku intelligent, mënut a am liggéey sax. Yow rek dëkk bi soo ko xoolee bu baax a baax a baax a baax a baax, dem rek moo mun a solve affaire yi. Reyante bi bari na. Ñu ngi wax pills yi ñoo naan. Pills yi yëpp naan ko sax, da nga foog boy yi naan pills dafa nekk seen sago. Du seen sago de. Parce que dañ am stress, foog gars yi naan loo xam ne dafa génne seen boppa bi loolu. Yow every day ngay xool sa yaay, mënuloo koo may dalasi. Xanaa nga ñëw si kër bi rek dugga, ñu jox la añ, jox la ndéewoo. Nga dem ba mag nga nekk paa tam, ñu laa jox añ, jox la ndéewoo. Loolu dafa metti. Fii dangaa dem ba jeexal school. Man maa ngi jeexal naa school, awma liggéey. Foo dem liggéey, luñ laa wax? Mbokk nice moo faa dañ laa, so dangaa pass sax duñ la jox liggéey. Fii Gambie bi loolu la nekk, moo tax jigéen ñu bari ñu ngee daw, ñu ngee dem back way. Jigéen ñu bari ñu ngee daw, ñu ngee dem back way. Léegi xam nga lu tax? Amul lu ñoo satisfy seen famille. Seen famille yaa ngi fii di xiif ba dee. Fan yii rek am na suma benn xarit, mbokkam bu gaañu. Léegi back way bi mu ngi lu moo satisfy mbokkam. Fii dem sonna te dem leen back way, Adama Barrow di nga naan mu ngi war a deport ay nit. Loolu pour lan? Nit yi di dem di hustle, nga bugg a deport gars. Ñu toog fi di hustle, nga ne déedéet, loolu du am. Léegi lu mu bëgg, ñu toog di xoolante gars yi, sàcc ñu yóbbu police. Ñëpp xamee ñu ko. Léegi na ñëpp saaga di jaay tay. Léegi looloo fi xew kenn. Dinaa jaay tay, dinaa jaay drogue, moo xool. Loolu moo fi xew kenn, loolu dina am. Léegi dangaa jaay, déedéet, du nangu nga jaay. Léegi loolu bëgg, soo jaayee drogue ñu téye la, soo jaayee tay ñu téye la. Sonna neen, billahi dem sonna. Man am naa ay rakk yu jàng school, maay suma taaw yi, te suma yaay su ma ko dimbali te kenn du ko dimbali. Man maay taam, te bu ma am pour wax mooy, na Adama Barrow na bàyyi xelam. Lii moom, bii moom du ko mus a jig, su dee bii moom moo ko oote, du ko mus a jig. Nit ki doo mun a dem ba nga mag, amuloo liggéey booy jàppale seen yaay yi. Moo tax ñeneen ñu bëri dee dem ba bi mun a rey seen bopp pour mun a nu ñoo dimbale seen parents yi. Du dee mun a toog gis seen parents yi ñuy toog di dunda ba xëy dee te duñ am dara. Man su ma sañoon dama doon dem ba bi pour dimbale suma yaay. Léegi lu nguur bi def nii baaxul. Nguur bi lu moo def nii baaxul, suma diggante Yàlla lii baaxul, te lii du ko mus a jig. Lii su ko jigee rek, next election rek, yaa Adama Barrow su toogee tey président rek, billaay ma xam ne waa Gambia dañ tooy, dañ dof. Billaay Gambia dañ war a muus. Ndig yow yaa ngi, ndig yaa ngi si bu Adama Barrow doon toog fii, waxuñu lii. Lii Adama Barrow suñu waxoon lii, ni ko duñ ko sànni karta mu toog. Waxuñu lii. Lii waxuñu ko. Suñu waxoon lii, ni ko duñ ko sànni karta mu toog. Lii dafa métti si xol. M baadiŋolu, m be kendiŋo moyi le meŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ, ka a tandi ko a niŋ kewo meŋ ye a loŋ ko i be kuluŋ kono waatoo meŋ na i bi taa kaŋ duuma siloo ɲiŋ na. M baadiŋolu, a ye kumoolu meŋ fo, a keta balafaa ti, a keta niikuyaa ti. Ka a tandi ko kabiriŋ a niŋ fondinkewo ɲiŋ be kuluŋ kono waatoo meŋ ye a loŋ ko kuwo keta a la, fo yeloo be bo kaŋ a la, a faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ dulaa to, fo a te kuu ke noo la, a si meŋ ke noo doroŋ, a ye a la dendikoo bondi, a ye a dii a la. Bari a naata a je ko subaa kotenke, kuu doo naata ke, m baadiŋolu, kendiŋo ɲiŋ na, kendiŋo ɲiŋ maŋ naa kata noo kotenke, kendiŋo miŋ jiyo naata dooyaa, m baadiŋolu. A ye a tandi ko kendiŋo ɲiŋ faŋo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ate dammaa le mu a baamaa dinkewo ti, m baadiŋolu, meŋ ye a loŋ ko musoo be a bulu, dimbaayaalu be a bulu. M baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko balafaa aniŋ niikuyaa le mu. Kendiŋo doo fanaŋ be diyaamu kaŋ ka a tandi ko niŋ i ye a je fondinkewolu ka wuli ka taa duuma siloo ɲiŋ na, muŋ ne ka a saabu? A ko moo ka lafi musoo la le faŋo, i ye lafi musoo ɲini la. M baadiŋolu, i ka meŋ foloo ɲininkaa, a be mintoo le, a be muŋ ne la? Wo ka a tinna fondinkewolu wo ka wuli puru ka taa duuma siloo la, puru i si a soto noo ɲaamiŋ, i fanaŋ si naa i si musoo ɲini noo, because moo doo ka tara jee, ite ye lafi musoo ɲiŋ na, doo ye tara taama dulaa, wo ye lafi musoo ɲiŋ na doroŋ, i ye a dii wo la, i ye a buusi ite la. Muŋ ne ye a tinna? Ko ite maŋ tara feŋ na, ite be siiriŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. M baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko balafaa aniŋ niikuyaa le mu. Meŋ ye a loŋ ko wo ka a tinna fondinkewolu ka wuli ka i faŋ faa siloo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i be wuli la, i bi taa. Muŋ ne ye a tinna? Wo kuwo dammaa le ka a tinna, because fondinkewolu ka meŋ jiibee, niŋ nte fanaŋ maŋ taa, hani n lafita musoo la, n te a soto la. N ko n na moo moyi le meŋ ye a loŋ ko musunkutoo ɲiŋ meŋ be diyaamu kaŋ, wo fanaŋ ye a tandi ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ate le ka a baamaa maakoyi kuwo bee la, m baadiŋolu. A ye a tandi ko wo marsewo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo boyita, ate be jee le, ate faŋo, a fulaŋo be jee meŋ ye a loŋ ko a kafuɲoomaa le mu, wo fanaŋ miŋ jiyo dooyaata. Bari niŋ i ye a je fondinkewolu be wuli la, i bi taa ɲiŋ duuma siloo la, because of ɲiŋ kuwo le ka a tinna, wo le ye a tinna. Because i be meŋ na, meŋ ye a loŋ ko itolu be dookuwo dindiŋolu meŋ na, i ka domandiŋolu meŋ soto, saayiŋ wolu fanaŋ be tiɲaa kaŋ, m baadiŋolu. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko balafaa le mu, niikuyaa le mu. Because niŋ i ye a je fondinkewolu be woosii la, i ye a tandi ko doolu be jee i si jii, i niŋ i la kayitoolu, i niŋ i la dipolomaa, i te dookuu soto la Gambia bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko i si i faŋ nafaa, i ye i la wuluulaalu nafaa, m baadiŋolu. Ɲiŋ mu kuu le ti, balafaa le mu, niikuyaa le mu. Bari m baadiŋolu, i ye a tandi kewo doo fanaŋ be jee meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Lamini Koli. Meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka lafi fondinkewolu puru ka i samba duuma siloo ɲiŋ na. Ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a samba kiitiyo la meŋ ye a loŋ ko wo le mu Brikama Magistrate Court ɲiŋ ti. I ye a tandi ko meŋ be siiriŋ kiitiyo ɲiŋ tuloo, wo le mu moo ti i ka a fo meŋ ye ko Ibu Sow. Wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko wo le be kiiti buŋo ɲiŋ ɲaato ɲiŋ kayaa kaŋ wo dulaa to meŋ ye a loŋ ko wo le mu Brikama Magistrate Court ɲiŋ ti. I ye a tandi ko ɲiŋ kewo i ka a fo meŋ ye ko Lamini, kabiriŋ i ye a la kiitiyo ɲiŋ taa i ye a samba wo dulaa to meŋ ye a loŋ ko wo le keta Brikama ɲiŋ ti. I ye a tandi ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko fondinkee 17, a lafita wolu le taa la puru ka i samba ɲiŋ duuma siloo la meŋ ye a loŋ ko wo le mu Bakuye ti, meŋ ye a loŋ ko fondinkewolu bi taa kaŋ daameŋ to, m baadiŋolu. I ye a tandi ko ate mu moo le ti kotenke de meŋ ye a loŋ ko a ye kodoo meŋ muta ɲiŋ fondinkewolu bulu, wo le taata kaaɲaŋ meŋ ye a loŋ ko dalasi 800,000, dalasi 800,000, m baadiŋolu, a ye wo le taa, a ye wo le muta ɲiŋ fondinkewolu buloo kono de, meŋ ye a loŋ ko a lafita i samba la puru duuma siloo la, bari a maŋ naa fondinkewolu ɲiŋ taa ka i samba duuma siloo ɲiŋ na de, m baadiŋolu. Meŋ ye a loŋ ko i ye ate muta, bari saayiŋ teŋ a be kiiti bundaa to meŋ ye a loŋ ko wo le mu Brikama Magistrate Court ɲiŋ ti. I naata a tandi ko fondinkewo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu Lamin ɲiŋ ti, i naata a samba Mile 2 le de. Kiitiyo bundaa ye a tandi ko i ɲanta a samba la daameŋ to wo le mu Mile 2 ti, a ye tara siiriŋ jee foloo puru ka kiitiyo ɲiŋ batuŋ. Kiitiyo ɲiŋ i ye a luŋo ɲiŋ taa, i ye a sawundi puru kiitiyo ɲiŋ to ka a samba kiitiyo la ka a murundi jee de, because ɲiŋ mu moo le ti, a fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a lafita fondinkewolu ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i be Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, puru ka i samba duuma siloo ɲiŋ na, puru ka taa duuma Bakuye la meŋ ye a loŋ ko wo le mu tubaabuduu bankoo ɲiŋ kaŋ ti, fondinkewolu be baŋ kaŋ daameŋ na. Because a fanaŋ ye kodoolu taa meŋ ye a loŋ ko ko a ye a taa niŋ fondinkewolu bulu ka a yitandi i la ko kuluŋo be nte fanaŋ bulu le, meŋ ye a loŋ ko n si ali samba noo le puru ali fanaŋ ye taa tubaabuduu bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a too mu Lamin Colley le ti. N baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko balafaa le mu, niikuyaa le mu. Because niŋ i ye a je, n baadiŋolu, fondinkewolu niŋ hamoo be siiriŋ, meŋ ye a tinna niŋ doolu be diyaamoo kaŋ, ali faŋolu ye a moyi le i be wo meŋ fo kaŋ, wo le mu ko hamoo le ka a tinna. Because i ka jii le, doolu be jee, aniŋ dookuwo meŋ mu dookuwo ti, i buka a soto ka tara siiriŋ doroŋ. I be a je la i fulaŋolu niŋ i kafuɲoolu doolu be jee, mennu ye a loŋ ko i taata, i be kuu baalu ke kaŋ, i be kuwolu ke kaŋ, n baadiŋolu. I fanaŋ ka a je ko ɲiŋ fo n se wuli n na taa, because niŋ wo nte, n baadiŋolu, a te sooneeyaa la. Aniŋ i lafita musoo la, n baadiŋolu, i buka musoo soto noo, muŋ ne ye a tinna? I ka a yitandi ko kodi te ite bulu, feŋ te ite bulu, niŋ ntelu ye nte diŋo dii ite le, ite be wo balundi noo la ɲaadii le? N baadiŋolu, ɲiŋ mu balafaa le ti, niikuyaa le mu. Woto ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la. Because Kabaa niŋ i ye a kamfaatoo teyi, i ka a niŋ bankoo le domo. Woto ali ka n lamoyi ɲaameŋ waati wo waati, ali wo dammaa wo ka n sii le. Because niŋ i ye a je n ka diyaamu, niŋ i ye a je n be videolu bondi la, because of atolu meŋ ye a loŋ ko ali ka n lamoyi, wo le ye a tinna n ka video bondi de. Because niŋ ali buka n lamoyi, ali buka n jiibee, ali buka n na kumakaŋo ɲiŋ lamoyi, n baadiŋolu, n te video ɲiŋ bondi la, kuu wo kuu be keeriŋ. Because n ka lafi le n na a loŋ meŋ be keeriŋ, meŋ be taa kaŋ. Woto n be ali bee tentu la, n be ali jayi la, n be a fo la ali Alamaa tiloo toodiyaa la. Wassalaam.